faribi. Thiañ lowa no zaibo, thiañ lowa no zaibo. Óto hotá yián ekkán hoó no zare, thiañ dile loi fariba, kúzi lowa no zaibo. Mane tarabilla buli aró thiañ lowa yián hoó no zaibo, kintu añára hádiya diye de na, no buzó ba. Ítarattú gom laiggé, añára hádiya diye, kessúi zakator thiañ diye, kessúi fitarar thiañ diye, tarabir thiañ hó zakator thiañ dile jaiz óibo na? No mato ba? Accá, eçé honó zone, dóro dildar zone, eçé tarabi foráiye diba, eçé hoódde, tui tarabi foráiye de tolla, tor tarabir dam hísabe, tore añí 5000 gua zakator thiañ dilam, zakat adai óibo na? Mato na? Imam sábore beton hísabe zakator thiañ diye adai óibo na? No óibo. Ín hotá kengóri hál goijjó? Tarár to zakator thiañ, kessúi zakator thiañ diye, kessúi fitarar thiañ diye, tará gín tará adai gorér, gom laiggé, añára aijja foddi dir osubida ki asé? Ibá tarabir thiañ no. Eçé tarabir thiañ tulár hoilé loiyé. Eçé thiañ zattú dito mone hoó dibo, zattú dito mone hoó no dibo. Eçé hoódde eçé kemfot. Kemfot maze dinna, onor ek zagattú nide huzi óiye, fuain dibálla buliyóre, tarabi foribálla buliyóre ki gorédde? Onor haráhari diyé diya. Eçé bóle thiañ dile kessú thiañ fa, thiañ tulé bóle. Óre Baluhálir maze goto bosór endilla ekkán óiye, keén goijjé de, thiañ tulé de, tarabir thiañ hoói hoói thiañ tulé. Hoibo na? Keno? Hoóde tarabi fora ók, hótom fora ók, suabolla Kuran foriyóre thiañ lonnan haram. Suabolla Kuran fori thiañ lonnan ki? Haram. Sai gom gorí hál goijjó. Mesal, onor bafolla Kuran fora diye, ibá ki suabolla foijjé de náki ar kessúlla? Mato na? Bafor koboror maze ki foóñsibálla? Suab foóñsibálla. Thiañ lonnan haram, thiañ donnan haram, hána hábonnan haram, hána hoónnan haram. Kuran foijjé de kintu ek bindu foriman suab ó koborot no foóñsibo. Hoón óiye hotá yá? Hotá gom gorí hál goijjó, añí ki hoitó saidde? Honó uggúa maincé nizor baf mara giyé, baf ba mai mara giyé, ma mara giyé, koboror maze suab foóñsibálla buli hoiyóre Kuran fora diyóre thiañ diye. Kuran fora di ki diye? Thiañ diye, ene óiye de óile, córiyote hoódde fotuwar kitabor maze leká asé, onoráttu cóndor óile sai fariban, Allama Mufti Abdur Rohman sáheb huzur rahmatullahi alai fotuwar kitab lekké de leká asé foriskar babe, hoóde honó uggúa maincé endilla thiañ diye de óile, thiañ donnan haram, thiañ lonnan haram, hána hábonnan haram, hána hoónnan haram. Ó Kuran foijjé de kintu no ekkán suab ó kobor foijjonto no foóñsibo. Nauzubillah. Thiañ doinne gunagar, thiañ loinne gunagar. Kuran Córif foróinne gunagar. Keno? Hoóde suabolla Kuran fori thiañ lonnan ki nái? Jaiz nái. Suabolla Kuran fori thiañ lonnan ki nái? Jaiz nái. Hotá gom gorí hál goijjó, añí saiyó. Bángi dile añí hotá. Yar bade duniyabi cártolla óiye de óile thiañ lonnan jaiz asé. Thiañ lonnan ki asé? Mesal, añár biyaram man gom ói zaibolla buli uggúa Kuran Córif fora didde. Thiañ lonnan jaiz asé. Thiañ lonnan ki asé? Ín duniyabi cárto. Añár fua Malaysia foóñsiyé de tolla buliyóre ki didde, uggúa hótom fora didde, thiañ lonnan ki asé? Jaiz asé. Añár duannanot borkot óibolla uggúa Kuran fora didde, thiañ lonnan jaiz asé. Thiañ lonnan ki asé? Jaiz asé. Ebar aiyó, tarabi fora hoódde ibá ki duniyar cárto náki suabolla? Dhoóñr gorí kena matilo? Suabolla. Tó suabolla Kuran fori thiañ lonnan jaiz asé né? Nái. Ebar aiyó. Duniyabi óiye de óile thiañ lonnan jaiz asé de asé. Kuran foróinne ekkán suab no faibo. Uitalla ói giyé ín bekkín. Kuran foróinne añáre daikké, añí tin fara Kuran Córif foijjí, añáre 100 thiañ diye. Thiañ faiyé de, Kuran telawotor suab añí no faiyum, ute faibo de ín bekkín. No buzé?